Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер. Эфирде «Чалахай иртеннең, Хакасия» программа. Аны апарча Наталья Табакова. Пӱӱнгі кӧзідіг чарыдылча хакас тіліне. Республикада пӱӱл хакас тілінің чылы чарлал парған. Аның тилізіне пос саринаң улуғ хозым итче филология наукаларының кандидаты, ХакНИИЯЛИ-ның наука тоғынҷызы, тіл секторының устағҷызы Артём Самоилович Кызласов. Пӱӱн ол пістің студияда. Изеннер, Артём Самоилович. Изеннер. Хакас тілін тилідерге, иргі сӧстерні тілде орныхтырарға, ундудыл парған сӧстерні айландырарға, оларны тілде орныхтырарға пӱӱл сӧстіктер уғаа чахсы хабасчалар. ХакНИИЯЛИ пастағызын, ниме, чардығлығ сӧстік тимнеп салды. Хайди ол иділді, кемнің чахиин сірер толдыр парчазар? Ну, хакас тілінің айғазыларында аймах-пасха тілҷілер араласчалар, пістің институттың тоғынҷылары, тіл секторы ідӧк ол тоғысха, ну, хозым итче. Ну, пістің мындағ пӧгіннер турча, аймах-пасха пӧгіннер, піс тілні істесчебіс, аның нимелерін, диалекттерін, чоохтазығларын, аймах-пасха, ниме, сӧстіктер тимнепчебістір. Андағ пӧгін турча пістің алнында сыбыра. Ну, институт азылғаннаң сығара ол тоғыс апарылған. Аның алнындох апарылған ол тоғыс, а піс аны узаратчабыс ол тоғысты. Ну, пістің тіл секторындағы тоғынҷылар, піс пӱӱл улуғ тоғыс ит салғабыс. Аны пір ле чыл иділбеен, ол 90 чылларда пасталған ол тоғыс. Анда аймах-пасха тілҷілер араласханнар. Ну, адап пирерге чарир пастағызын Дарья Фёдоровна Патачакова, ол тоғыста кӧп тоғыс иткен. Ну, ол туста пісте тоғынмаан, ол, ну, ол аның хайди сағыстары, тоғыстары піске полысханнар. Паза Ольга Петровна Анжиганова ол туста пістің тіл секторының устағҷызы полған. Аның соонаң Ольга Васильевна Субракова, кем ӱренде, Ольга Петровна ӱренде устап парған. Ну, аның соонаң Родион Дмитриевич Сунчугашев полған. Ну, ам халғанҷы чылларда мин устап парчам тіл секторын. Чарыдығлығ сӧстік адапчабыс, толковый словарьды. Ол сӧстік пастап сағынғабыс аны ит саларға хысха. Ну, тіл, ниме, хайди тигі, аны табырах, ну, табырах нимес, а толдыразынаң итпезерге сағынғабыс. Ну, аның соонаң пӧгіннер алыс парғаннар, аны ікі томнаң сығарарға сағынғабыс. Ну, амғы туста пастағы том тимнел парған. Полған на кізіге пирілҷең андағ буквалар, ол ана, ол букваларға сӧстер итіп, прай иллюстративный материал хозып, аны прай толковать полғабыс. Ну, ол тоғыс иділ парғанда, анаң піс аны редактировать полғабыс. Ну, полған на кізі алынҷа словарный статьялардаң тоғынып, амғы туста ол тоғысты, ну, тоста салғабыс. Амғы туста піс аны пирібіскебіс нимеге, редактирование Клара Николаевна Бурнакова, ол Москвада тоғынча, ол анаң айғас парча. Паза рецензияларға пирібіскебіс Новосибирск Ольга Юрьевна Шагдурова, паза Алена Николаевна Чугунекова, пістің нимеде, ХГУ-да тоғынча. Ол рецензия пасчалар. Паза Владислав Александрович Боргояков, ол ідӧк ол тоғыстаң айғас парча. Пастап піс тоғынғабыс ол хакас-орыс сӧстігін сығарарында. Аны пістің алнында тоғынғаннар Дарья Фёдоровна Патачакова, Ольга Петровна Анжиганова, Ольга Васильевна Субракова, олар иткен полғаннар. Михаил Иванович Боргояков ол тоғыста пастаан анда, ол хаҷан устағҷы полғанда тіл секторының. Ол прай ол тоғысты піске анаң соонаң тоозарға киліскен. Анаң піс 2006 чылда піс аны сығарыбысхабыс. Анаң пазох пеер айланғабыс пу пістің чарыдығлығ сӧстікке. Піс идербіс, ол тоғыс пірдее тохтадылбас. Ол ноға тохтадылбас, ол сӧстер пістің тілге кірілчелер. Мында піс, позыбыстың пірееде сӧстерібіс сағын табылчабыстыр. Пос оңдайынҷа анда хайди тигі словообразование тіпчебіс. А алай ба пасха тіллердең, кӧбізін ол орыс тілінең кірче. Алай ба пасха тіллердең сығара орыс тілі пастыра. Ну, аны, ол нимелерді кӧріп одырарға кирек, сизініп одырарға кирек. Аны піс хайди тигі тілге киріп одырарға кирек. Ну, тіл ол, хайди тигі, улуғ талай, аны оңарып аларға сидік пірее туста. Ол позы пірее чирде позын алча, ол мындағ наа сӧстерні пірее чирде ол аны сығарыпча. Полған на кізі аны, че, мин сағынчам, ол тоғыстаң, наукадаң айғазарға олаңай ла нимес, ағаа прай пирінерге кирек. Ол, хайди тигі, пірее тоғысты итчезің, хайди тигі, чардыхти, а мында прай пӱкӱлезінең идерге кирек. Анаң андар пу тоғыс, мин сағынчам, мындағ сӧстіктерді тимнир тоғыс ол пірдее тохтадылбас. Пу пастағы че чарыдығлығ сӧстікке нинҷе сӧс кіріл парды, паза ікінҷізіне че нинҷе чыып аларға пӧгінчезер, вот аннаңар чоохтап пиріңер. Ну, пастап, піс хаҷан хысха чарыдығлығ сӧстік тимнеенде, ол 8 муң азыра полған сӧс. Ам піс аны ікке чарыпсабыс, пастағы тоғыста 4911 сӧс. Ну, 5 муңға чағын сӧс кір парған. Прай алға піс анда, піс аймах пасха анда залоговый формаларынаң, алай ба парный сӧстер тіпчебіс анда, хос сӧстер. Алай ба ал полыстыр, аймах пасха диалекттердең ал полыс. Мындағ, пірее мындағ сӧстер пар, хайзылары піс позыбыста чахсы оңар пілбинчебіс. Но ол анда сӧс кіріл парған карточкаларда. Аны тілирге кирек. Пір оңдайнаң син аны чахсы пілбинчезің, но ол кір парған нимеге, сӧстікке. Анаң андар аны ол хакас-орыс сӧстігінің, пу чарыдығлығ сӧстікті тимнирінде прай ол сӧстіктерге карточкалар тимнел парған. Но пірееде анда киліс парча иди пос оңдайынҷа сағынарға. Ол оңдайнаң прай ол сӧстік хайди даа хозыл парған. Піс аны прай иптеп, прай чарыт салғабыс ол сӧстікті. Ну, а піди ал килзе, ол полған, анда піс ит салғабыс тілбестіг, ол ӧӧн сӧсті ал парчабыс, аны толковать полған соонда анда орыс тіліне тілбестеп пир салчабыс. Прай пос тілдең пасха чон піл полбас аны. Анаң андар піс аны идер кирекпіс пос нимеге че. Постың чонына, ну, аймах пасха тіл, хакас тілін пілерге сағынчатхан кізілерге. Ну, піс андағ сӧстікті сығарғабыс, ол хакас-орыс сӧстіктерін школаларға сығарғабыс анда. Ну, ол мындағ, ниме, электронный вариант сығарғабыс андағ сӧстіктер. Ол кирек прай пістің хакас тілін ӱгренерге сағынчатхан кізілерге. А хайди пілчем, полған на учёный хайдағ-да буква ӱчӱн нандырған че, сірер че хайдағ буква пасталчатхан сӧстерні чығазар? Ну, піс прайзы сығарғабыс, прай букваларды. Анаң соонаң піс халғанҷы уже сӧстікті тоосчатханда, анда полған ла алынҷа словарный статьялар буквалардаң пир салғабыс. Мин И паза Н букваны иткем. Пу, ниме, словарьның че пастағы чардығын алза, пу 5000 сӧстің аразында че иң пай хайдағ сӧс пол парды, ниме сизінчезер? Ну, піс анда даа чоохтасхабыс, ол алларығ сӧс, Ирина Максимовна ит салған. Ол аны прай хайди даа, ол как істезіг ле тоғыс пол парча. Кӧбізін анда пістің пірее андағ сӧстер пар, піди прай аны чоохтап полбассың, ниме. Анда нинҷе-нинҷе аның тузазы полча. Ол аны піс аны полисемия итчебіс анда тузалығ сӧстерде, анда кӧп. Ну, табығлар, мына алында табығлар полған. Ниме, пасха тузазы, ам пу туста табығлар, ол выбор итчебіс, ол орыс тілінең чоохтаза. Алай хатчы полған, хатчы ол мына алында секретарь полған орыс тілінең, хатчы ол, олаң, хайди тигі, орыс тілінде ол генеральный секретарь, секретарь, аны пастых хайдағ-да полча. А мының алында пасха аның тузазы полған. Но чуртас алысча, анаң андар ол сӧстернің наа тузазы сыххыс килче. Піс аны амғы туста сизінчебіс, ол аның тузазы, орыс тілінде дее андағ сӧстер пар, хайзы алыс парча. Вот, ал парыстар, дума сӧстері. Мының алында ол иргі сӧс полған, амғы туста ол, амғы туста тузаланча чахсы. А пу сӧстікті чыыпчатханда че пірее сидіксіністер тоғасхан ма, пу пастағы ла опытынза чарыдығлығ сӧстікті тимнирге? Ну, андағ сӧстікті тимнирінде, ол пастағыланы иткебіс, анаң андар сидік полған нимедең аны. Пістің терминология читіспинче, пістің мының алында піс пір подлежащее, сказуемое, прай ол, прай орыс тілінең полған, анаң піс аны прай пос оңдайынҷа тілбестеп, прай ит салғабыс хакас тілінең, прай кир салғабыс анда сӧстіктер алында, анда ол пазылған, анда табыларға кирек. Ну, ол школаларға прай кил парған, ол прай, ол ниме, чоох чардыхтар анда, местоимение тіпчебістір, орында аның частица кизек, алай, ну, аймах пасха саринаң, существительный адалыс. Ол прай пістің кил парған амғы туста. А мының алнында андағ тоғыс иділбеҷең, прай піс орыс тіліне тӧстенчебіс. Амғы туста лингвистика, хайди тіл терминнері пістің сӧстік пар, анда прай ол кил парған. Ну, ол амғы туста ол пістің кӧбізін вот ниме сӧс, пістің андағ сӧс, мындағ, хайди тик, ам орыс тілінде чох универсальный сӧс. Піс аны прай чирде тузаланчабыс, алай оңдай сӧс алыбыс. Ол прай, аның пірле, тузазы пірле нимес, аның нинҷе-нинҷе аның тузазы пар. Анаң андар аны итсе, сыбыра тузаланарға килісчең. То есть ол терминология пістің найлы мындағ алғым нимес, аны піс амғы туста, мин сағынчам, аны ӱгренерге кирек. Ол саринаң тоғынзабыс, мынаң мында тоғынзабыс, аны, мин сағынчам, мысалы, уй арах полар идігі. Амғы тус піс аны пастағызын иткебіс, анаң андар піске ол сидік пілдірген. А хаҷан ол сӧстікті чахсы ит сыхсаң, ол сала уй арах пол сыхча. А, ниме, ол тимнел парған тоғысты кӧргенде, ол піди холға сыңмас чіли пілдірче. Че сынында ол че сых парза, сала нискеҷек пол парар, я, аның че позының оңдайлары словарьлардаң че. Анда, хаҷан сӧстік сығарча, ол, она хоос произведение чіли пазылбинча, анда ікі столбик полча, анда сала ла хызырылча, анда шрифт алыстырча, анда, ниме. Ол прай саринаң хайди тик хысха иділче. А піди ол, піди кӧрзең, анда 700 страница, анда ол піди улуғ кӧрінче. А піди хаҷан сығарча, анда издательство сығарча, ол аны прай шрифт алыстырып, прай ол саринаң алза, ол сала мындағ, ну, улуғ нимес полар ол. Піс албаабыс орыс сӧстерін. Ну, пістің хакас тілінде андағ сӧстер анда парлар, Б букваға, Д букваға пасталчатхан сӧстер. Пістің андағ, ниме, сӧстер, ну, пірееде учурапча, но кӧбізін піс анда даа чоохтанминчабыс. Пістің тунух тіл, анаң андар андағ ӱнніг, мындағ согласныйлар, андағ сӧстер чоғыл. Хакас чоны че постың чарыдығлығ сӧстігіне амны пу чылда ла читіп алар, а пасха чоннардаң че андағ словарь хаҷанох тимнел парған ма, алай пар ба андағ чоннар, хайзының ам даа ол ідӧк чарыхха сыхпаан? Ну, башкирлердең чоохтап, мин 90 чылларда уже тимнел парған полғаннар, анда кӧзіткеннер. Анаң тимнееннер пу якуттар, олардаң нинҷе-нинҷе том. Но анда пістің пис-алты кізі тоғынча, а олардаң анда 40 аза кізі. Ол сӧстіктердең айғасчалар анда. Анда наука тоғынҷылары, лаборанттар, прай ол саринаң. А пістің ідӧк мында тувалардаң сых парған анда, пастағы том сых парған ідӧк. Анаң айғазарға итчетсе, алынҷа, ниме, коллектив ӧме поларға кирек. Олардаң айғасча анда. Ӧнетін ол тоғыстаң айғазарға піди тӧстіг поларға кирек. Анда прай картотека поларға кирек, прай ол саринаң же. Аны олаң ла итпессең, ниме, тоғыс нимес. Сӧстік тимнел парғанын хайдағ-да улуғ чидікке санирға чарир ба пу істезіг саринаң че? Ну, ам піди істезіг саринаң, ну, аны істезерге кирек, ам пока аны істезіг саринаң албасха, ол вообще литературада, научная литература, ол прикладной тоғыс саналча. Сӧстіктердің аразында иң мындағ пӧзік синде турча ол, хаҷан мындағ чарыдылығ толковый сӧстік сығарыбысхан ол. Тілнің хайдағ-да тузазын кӧзітче, аның хайдағ-да синге кӧдіріл парғанын кӧзітче. Ол саринаң мин сағынчам, ол, ну, піс санапчабыс, ол чахсы чидік. Сӧстікті идер тоғыс 90 чыллардох пасталған, анаң пеер 28 чыл иртіп парды. 28 чыл аразына пу тілнің че ӧзізі, ниме, чахсы кӧрче пу словарь хоостыра, я? Ну, анда піди тібессің, что тіл прай саринаң тиліп парған, ол сӧстіктің аны тимнирінде полған диалектең алылған сӧстер, а ол диалектең алылған сӧстер пірееде анда тузазы аның олай, олаң литература сӧстерінде чоғыл, аны пос тілге киргені, мин сағынчам, ол тілні пайытча. Нимезінең пайытча. Анда сӧстің тузазы, наа тузазы сых килче аның. Пірее сӧстер пар, анда прай піс прям алып ӧрке сӧстер, чыхлас, ол прай пір нимені таныхтапча. А пірее сӧс пар, хайзы полған на диалектте алынча тузаланча, аның тузазы пасха. Пасха диалектте чоғыл. Алып алыстыр, хызылларның пар сӧс мындағ, сана сӧс. Сана, это считать сӧснең за. А сана олар тіпчелер хығыр, хығырарға. То есть, пу, то есть ол сӧстің тузазы пасха. То есть аның алғым тузазы полча. Амғы сағаа тимнеліс парған сӧстік ол литературный нормаларға тӧстенген. А піди піс андар киргебіс пасха-пасха диалекттернің, анзы тілні ол пайытча, сӧстернің наа оңдайы сыхча, наа тузазы сыхча, ол, мин сағынчам, ол чахсы полар, мин сағынчам, ол. Пастағы чарыдығлығ сӧстік сығарысха тимнел парды, че паза пір пістің сурығ турча, я, орфография сӧстігінеңер чоох парча. Ол 1976 чылда сығарылған, аның тиражы улуғ полбаан, ол, ниме, ол че хатап сығарылар ба, сірер пілче поларзар? Ну, пістің анда тіл секторының анаң айғас тіп, ол пістің планға кіріп парған. Ну, аны сығарарға, піс сығарыбыс, тимнеп салабыс пу чылда, идӧк, ол орфография сӧстігі. Ну, амғы тустаң піс тоғасхабыс анда ӱгретчілернең анда, анда ӱгретчі, ниме, курстарында. Олар амғы туста тың на, ниме, алызығлар кирек, тың на сағынминчалар, андағ оларның сағызы андағ. А анда, конечно, пірее нимелерді кирерге чарир, ну, хотя тигі. Минди Григорьевич Карпов анда чоохтаан, ол пірее анда наа буква кир саларға. Ну, мин сағынчам, амғы туста, амғы піс ағаа тимде нимес, андағ наа буква кир саларға. Ну, пірее андағ нимелер кӧместең кирерге чарир, андағ формалар, например, литературный формалар пістің парлар, а пістің сағай формалар анда тілде, олаңай тілде кирілче. Аны хайди даа ол орфографияда кӧзіт саларға кирек. Ну, а піди алып килзе, анда аны хатап сығарарға кирек, ӱгретчілерге кирек, анда ӱгренҷілерге кирек. Ол же кізінің позының чоохтанчатхан оңдайын кӧзітче. Хаҷан сӧсті орта паза тузазын чахсы пілчетсе, анзы чахсы. Пілдістіг, аны алғыдарға кирек че, пӱӱн дее ол иргі дее полза, че хаҷанох сығарылған даа полза, ол піске, хабарҷыларға, ідӧк тоғыста уғаа чахсы полысча, піс андар сыбыра айланчабыс. Ну, анзы сынында андағ поларға кирек. Ну, піреезі анда мының алнында газета сыххан, где-то пасха оңдайнаң алыстырыбызарға сағынчалар. Ну, аны кем тілдең айғасчатхан кізі идерге кирек, а кем тілдең ырах-ырах турча, ол, мин сағынчам, аны чахсы оңар полбинча. Хайди дее революционный мындағ методтар анда кирек чоғыл. А кӧместең тіл, кӧместең алысча. Ол аны пір кӱнде ле итіпсе нимес, аны кӧместең идерге кирек. Аха. Че тіл секторы сӧстіктернең айғаспинча, анаң айғасхан полза, сірер оларны сығарып ла турарҷыхсар, я, сірернің анаң даа пасха тоғыстар кӧп, хайдағ ол тоғыстар? Ну, иң тоғыс пістің ниме, статьялар пазарға, а паза монографиялар сығарарға. Прай піс аны сығарарға пос ахчазына, анаң андар полча. Институттың ахчазы полған полза, піс аны уже сығар саларға кирек полар. Піди статьяларны піс ідӧк сығарчабыс, анда сборниктерде, аймах пасха анда журналларда, анда. Амғы туста ӧӧн пӧгін пісте анда ваковский статьялар сығарға, аймахха пасха международный цитирование тіпчелер, Web of Science, Scopus. Ідӧк пістің планға кирілбинчеткен тоғыстар, аймах пасха тілбестеглер. Ну, андағ, мындағ вывескалар алай ба, пірее андағ пособиелерге вместо тем тілбестебіс. А сірер че науказар хаҷан килгезер, тілні хаҷан істезіп пастаазар, пу тоғысха нинҷе чыл пир салдыңар? Ну, мин килгем 1987 чылда, мині Дарья Фёдоровна Поточакова хығырған андар алда. Анда пістің килгеннер, анда ол, мин адап пирерге сағынчам, Николай Николаевич Сагаяков, ну, ол ӱрен. Анаң Мария Дмитриевна Чертыкова, ам филология науканың докторы, паза Наталья Николаевна Таскаракова, хыс фамилия Чугунекова. Ну, олар піс тӧртӧлең килгебіс. А піди ал килзе, Ну, чахсы, піди хығырып алғаннар. Мин мында телевидение, радиода тоғынчатхам. Радиода кӧбін тоғынғам. А ол хығырып алғанда, мин сағынчам, ну, ол тоғыс, хынығ тоғыс, пір саринаң алып килзе. И ол туста 90-ҷы чылларда анда сидік полған. Хаҷан ахча пирбинчеткен. Ну, анзы мындағ прай чуртас оңдайлары. А піди тілдің анаң сыбыра айғасчатхан кізі, мин сағынчам, мағаа хынығ полар. Кем мағаа пирзін салған. Мин ол 30 азыра чыл, 32 чыл уже тоғысхам тоғыста. Ну, мин сағынчам, ол чахсы, хаҷан пос тоғысты итчезің. Кӧңнің чатча, прай ниме итілче. Артём Самойлович, аны андағ даа сірер тиктең нимес СМИ-лернің тілін ідӧк істесчезер, я, сірер «Хабарҷы» тоғызынаң пастаазар, и тустан андыра айландырған полза, пу тоғыста халарҷыхсар ба, алай істезігҷі полып тоғынарҷыхсар ба? Ну, чуртас хайди дее пілістіг нимес, кізінің позының таңда ниме поларын пілбинчезің. Анаң андар мин мында тоғынчатханда, мында даа хынығ пілдірген тоғыс. Кӧп кізінің тоғасчазың, кӧп кізінің анда чоохтасчазың. Тілнің пайын кӧрчезің, хайди кізілер чоохтасчалар, хайди кізінің нимезі, тілі хайдағ аймах пасха, ну, диалекттердең кӧрчезің. Ну, ол саринаң чахсы. Ну, и мин сағынчам, вот, пу сірер чоохтаан пу СМИ-лердің хайди тузаланчатхан хакас тілі анда пирілче. Ну, анзы даа пілістіг, ол ниме. Журналисттер олар прай, амғы олар ӱгредіг алған чон, олар прай чахсы чоохтапчалар, піди алып килгенде. А піди кізілернең чоохтасча, олар постарының диалекттерінең чоохтасча, постарының аалларында хайди чоохтасчалар, ол оңдайнаң олар чоохтасчалар. Анзы орта, олар іди чоохтанарға кирек. Пос аалынаң, пос чирінең сыххан чон, олар іди чоохтасчалар. Но піди ис кӧргенде, кӧбізі чон піди литература нормаларына тузаланча, прай олар иптіг чоохтасчалар. Но ниме кӧрінче, амғы туста піс орыстарның аразында, орыс тілліг чонның аразында чуртапчабыс, орыс сӧстері кирілче, анаң андар піс ол орыс оңдайнаң анда предложениелер, анда прай іди чоохтасчабыс. Ол саринаң, ну, наа сӧстер кирілчебіс. Орыс пірее предложение албаза, чарымы орыс тілінең, чарымы хакас тілінең. Анаң андар. Но аны піс пірдее чох ит полбас, ол піске орыс тіліне, піске нимедір, хайди дее кірер пістің тілге, аны, но мин сағынчам, кӧбізін нимедір кирек, пу СМИ-лерде, газетада пос тілінең пазарға кирек, чоохтанарға кирек. 2020 чылда республика пазы хакас тілінің чылы тіп чарлапсхан, че пу хорғыстығ чуғынҷых, че пу чылға турғысхан пӧгіннерні прай толдырып аларға пирбеді, олар соонзар чылдырыл пардылар. Хайди санапчазар, мындағ чыл, че пос тілінің чылы піске хайдағ оңдайлар асча? Ну, ол хаҷан тілге хайығ айландырчалар, ӱлгӱлер хайығ айландырчалар, анзы чахсы. Ол олаңай пістің чонға чахсы, ну, и пістің хада чуртапчатхан чонға чахсы. И полған на чонда, мин сағынчам, андағ ниме поларға кирек, андағ, ну, ӱлӱкӱн ме тигі, андағ ба чыл, ниме, тілге хайығ айландырғаны. Хакас тілі чылда полбаза, олаңай тоғысты аны сыбыра апарарға кирек. Апарыларға кирек ол тоғыс. А піди хаҷан чыл хакас тілі кӱні полза, ол пістің чонға чахсы. И піс хайдағ-да хайығ айландырчабыс хакас тіліне. Сірернең хада улам на хакас тілін тилідер хоостыра ӱр чоохтазарға чарир. Че пістің тузыбыс асхынах. Аннаңар даа сірернең чоохыбысты тоозар алнында пар оңдай кӧрігҷілерзер айланыбызарға. Пӱӱнгі кӱнде че пос тілібісті, ниме, хайраллап халар ӱчӱн че хайдағ чӧптер оларға пирерҷіксер? Но мин сағынчам, кӧрігҷілерге ниме чоохтирға сағынчам. Кем, мының алнында полған ниме мындағ законнар, кем пос тілін ӱгренерге сағынча, оларға оңдай пирерге кирек. Амғы даа туста полған на кізіге оңдай пирерге кирек. Пос тілін хайда даа чуртапчазың че. Ну, татарлар ба, башкирлар ба, хайди пістің чир-суубыста, что ол оңдай пирерге пос тілінең ӱгренерге. Пістің дее хакастар пос тілін ибде дее прайзы пілерге кирек хакас тілін, мин сағынчам. Полған на кізі чоохтазарға хакас тілінең, мин сағынчам. Ол айланчам, полған на кізі хакас тілі, ну, пілбинчеткен дее кізі хакас ӱгренерге пос тілін. Аннаңар улуғ властьта, аарласта чӧрер ӱчӱн постың тілін пілерге кирек, ну, я? Прай пос тілін пілерге кирек, аннаңар. Пістің не мында ла нимес, а пасха чирде дее пос тілінең чоохтазарға кирек. Анда даа сині улуғлирлар, сині сиге парчирлар. Алғыс ползын, Артём Самойлович, мындағ чапсых чоохтазығ ӱчӱн, сірернең чоохтазарға уғаа хынығ, сағынчам, что піс мында сірернең пастағызына тоғаспинчабыс, полар пасха даа тоғазығлар. Алғыс ползын кил парғаныңар ӱчӱн, тоғызыңар тӱзімніг парзын. Анымҷохтар. Алғыс ползын.